kwa assembly ya address. Na wametoka nje. Sawa, watoke waende. Waende nyumbani. Hatutababaishwa. Waende nyumbani. Hatutababaishwa. Waende nyumbani. Tunataka twende kwa debe tu. Mko sawa? Ndienda bwira bukaigua ugwa. Na thirikari tutigana na katero. Tutinenke nyamba. Nthaka bietu bitiwa. Na ntikira mbuko na MCAs. Nitasimama kidete. Tukugwatanira na kethira kaba kwenda kucoka ndebene tutiari. Lakini guti muntu ukabatithania maru. Mara nkabatia Mombasa. Mara nkanenkere milioni 5. Mara kenda bankuritithia ngai nkanenkere mbeca. Kubali ndio. Mara baandikira aka bao. Mara baandikira atore bao. Uni baandikana. Uni baandikana. Kwina mbuthi iria yaandikana. Na gintu kia mbere kiria assembly ibwiri kuthithia, ikwamba gukurukia budget. Tukona mbeca cia gwita cio ngugi. Lakini nandi batikwenda tugwatanira twita ngugi. Nani mbugite ndi gavana ni mama. Mwanenkera giti ndi nyika. Nitafanya kazi yangu. Na uti ugua burio. Na uria ukwenda gatigati kao gucwa giti kia ngavana, ijo tupambane kienine. Tuko pamoja. Uria ugucigua neje acwe giti kia ngavana. Tupambane nao kwa uwanja. Ugucigua neje acwe giti kia ngavana. Tupambane nao kwa uwanja. Lakini ngakaria mbeca cienu. Na nkamenyera thirikari. Na uti ugua burio. Na ngugi yakwa ni kurita. Iba ukare, tokeni nje. Tunajua mtaani. Baba na neighbor makatero. Yaani ati kwenda ngugi ite kwa ndene Meru. Tunaanza kusoka ground ile. Turudi kwa ground. Harambee! Harambee! Na hakuna muoga. Bakwambiria kugera mariga, MCA ba Meru tegeria bakugera mariga. MCAs ba Meru kuri bari mikora bakugera mariga. MCAs wa Meru wanarusha mawe. MCAs wa Meru wameanza kurusha mawe. MCAs wa Meru wameanza kurusha mawe. MCAs wa Meru wameanza kurusha mawe. Wewe, twende. Funga gate. Funga gate. MCA ndio wanaleta. Uko sawa? Niliacha assembly kwa protested area. Saudi Arabia. Haina habari bo. Hata naongea huko. Si hapa? Ni hapa? Tuone kama atasema kitu tu. Ewa, aja. Acha nataka tujipange ile upande ya mbele. Sawa. Ile ya mbele kulia aja. Iyo go ingire ta yechoka. Nimepigiwa simu hadi nikaenda Kandege. Eh? Nimepigiwa simu hadi nikaenda Kandege. Na nani? Huko station. Wanauliza kunaenda aje? Na nimewatumia ni Jati. Jati ni mteja. Kai. Simu yangu sasa haiwezi. Hapa hakuna haja sana. Mimi nataka nikango kana hivyo. Atukwenda media, atukwenda kwaria. Tumakuru MCA na Maiga. Tati tuitinjara batu. Kabisa. Tunataka hiyo media. Kama mtu anapiga na MCA. Ai, kiangazi yenyewe. Serikali ni hustler. Akwenda kubangania, gavana arenda. Wina mic? Wina mo. We kiongozi, koroka na hara. Kiongozi, mbwa. Kiongozi. Wewe, kiongozi. Rudi kwa debe. Turudi hiyo. Rudi kwa hiyo debe. Pale kwa usogele pia. Nakwenda twika, twi ngari ciingi. County government. Headquarters na weja stand bwana. Ija kana ija wakari tuteganiria tu, nontu yogere man. Ijanga. Ibwega. Members, members, hapa na ibege. Wewe, members that are around, kujeni. Njoo bwana. Ibwega, mbitawa Ayubu Bundi, ndi speaker wa mbunge ya Meru, na mbuge ntuku ya narua. Kireni, kireni nani? Ibwega, mbitawa Ayubu Bundi, ndi speaker wa mbunge ya Meru, na mbuge ntuku ya narua, itukai na kikao special kiria gavana ubati kweja na address yawe ya mbere kiri eheshimiwa wabunge wa Meru, na mbuge uria gavana eja na tabia iria onania atia mutongeria, na tiu mutongeria tou, niuntu gavana nakarite mbunge miaka 5. Na president naeja na address. Ngavana naiji uria president eja ndene ya mbunge na akaeja na address. Na ngavana nakwiji ukweli kabisa, abati kwija ofisine ya speaker. Speaker amunenke iuku ria ageni agasaina. Asaina, sergeant at arms bakaringa nkengere gutonya mbunge. Eheshimiwa bakara nthiguru, kenda tuma no ofisine ekwa, mwanka twita mbunge. But ngavana riria ejire na threat nyingi mono mono kuuma rukiri, kuuma igoro, akiuga akeja atonye mbunge, ou nathithirie u nontu akwija atonye ejire na timu ewe, ya ngunti yawe ikiora ngari cia eshimiwa na maiga, ngari nkuruki ya 10 cikuringangwa, na beja bageria utonya mbunge direct. Lakini kia kiundigaria, ngavana ari utonya mbunge ri, akweja kwandesi mbunge e a stranger in the house. Antu bo ukamatite abatonyithia mbunge, ubete abatonyithia na njira iriku? Kwou ni nkwenda kuroma ngavana o Meru. Ndethirwa ije kuma narua atiri, batu tukathingata sheria. Nwe nathingata sheria iria iri o. Nontu njira iria etite nio, ti njira ya mutongeria etane. Na mbuge ngavana aikura ni antu. Na eshimiwa baria be guku bonthe abaikura ni antu. Kwou uti mheshimiwa uti na agenda iria augite ni akaithiria antu bawe. Na ndenda kwira antu ba Meru, ntuku ya narua mbere atiri, kiria gikurwirwa i mheshimiwa MCA manifesto ewe iria athomere antu bawe, oria ngavana, imbi ikonekana ndene ya wondi yakwa, kethira ni ya mwathi, nio ndwegitite atia, nio ndweri. Na kwou ikeja kwithirwa mheshimiwa i mwananchi uria umuthurire agutetera, utikio mheshimiwa akuuga anenkerwe chumuni, aanire kwa mwekuru we, kaikirie mwana owe. I wondi fund ikwaririrua. I mbeca ing'ana igeta wondine, nio thina igitite atia? Nio thina iri. Na eshimiwa bau bori uu, bakerwa mbeni bukurukie CEC, angeni buthithie ona, anga cenjie ngavana ni nene. Kwou ankwenda kuuga atiri, muntu wonthe wa ikura ndene ya Kenya iji, ena right. Na i right yawe gutetera antu bawe. Kwou uti mheshimiwa wi makosene kuuria gintu kia antu bakwa ikio kiri, ikio kiriku. Number two, eshimiwa bakauga atiri, gavana utiumba gwita uria eshimiwa ba ikura biuria kienine. Ti itingo ba county government. Biuria biria ukwenda kuuria uri itingo ba county government. Yes. Lakini ukarunga mheshimiwa muria au kiuria iki, anga miunda, anga ukathingata endia korandi, jiri tona mantu jegoji, anga mataa ati gwakana, iyo sio kazi ya mheshimiwa. Ii ngugi ciaku gavana. Kwou ni ankwenda kwira antu betu ba Meru. Mbica iria boona narua, i mbica ikurigaria, mbica itakarika Meru iji, mbica itakarika Kenya, na nkwenda kuuga ati gavana ethwa ati na nkoro ikwinyia, then safari iu egwita ikethwa ina thina ingi mono na ntukona atwitite uni. Yes. Ndenda kuuga uu categorically, ndi speaker o mbunge, mbiji kwina sheria iria tubati kuthingata batwi, na inya we na sheria iria abati kugita atia kuthingata. Indi ngavana akinyitie akwija kwithirwa uti muntu akung'ania, uti sheria akwenda kuthingata, niuntu uu ndi speaker o mbunge. Today, untu nkuuga majority, nkarite miaka 5 andi majority leader. Utirio ngavana arega kwaria na Mheshimiwa Peter Munya miaka 5. Akiurawa na mbunge irungamana mwanka athiria miaka 5. Ngavana Kiraitu Murungi eja, nekara na mbunge. Kuma ntuku ya Jumamosi, ndaringira ngavana tariki thimu ekwa. Sunday ndamuringira tariki thimu ekwa. Monday yokinya, leader of majority amburia ngavana akekwa na speech atia, utirwaria twaritie. Ndamwire gwe leader of majority arie na ngavana. Amuringira thimu, arega kujukia. Amuringira thimu, arega kujukia. Amutumira message, arega ucokia. Na inya igoro kethira ngavana i mutongeria, mutongeria witwa mutongeria, igoro akwigua members bakwigua batimwitikiria eja ba speech yawe. Uni ndi speaker o mbunge. Mwenda uju uri aja e minority leader na Evans e majority leader, batu tukuma mbunge weshimiwa baana, turetire twakara antu amwe mwanka thaa 7 cia utuku. Tuga twikara au, twetere ngavana aria agaturingira, tondu tukagita atia, tukaraniria, tutatue iri irio. Thaa 7 cia ukinya, tondu twakwenda kwaria natwi twacianira. Na ugwa nkwenda kuuga atiri, ngavana, o uria araugite ni wathithirie, nontu uni, inya mantu jokarika ngavana atambagia, atandingira thimu. Na uti muntu aragia ndene mbunge iji. Kwou ikuuga, o uria araugite akeja na timu we na address assembly, na ugwa kwite gwita atia? Kuthithia. Kwou ni andombe ngavana mwire atiri, enda gwita kwina mbunge, na iceria iria abati kuthithia, na Meru nio ti ngavana aki, Meru ni antu bonthe. Both governor, MPs, senator, na members of the county assembly. Sawa sawa? Yes. Na next week, tukwaraniria na MP bonthe, na senator tugwitikaniria, tukaria mucemanio next week. Yes. Yes. Turi leaders baria bae ikura ndene ya Meru, tume Meru ekagita atia? Yenda, nontu Meru ti muntu. Family ya Ngai abutharimire. Thank you very much. Boya. Riitwa riakwa mbitagwa Mwenda Ithile, represented a Kithi Ward, na ndaili ndo minority party. Ndenda kuuga ntuku ya rwari baria tukoona mantu ya manene. Nontu ngavana eire assembly, uria ngavana etaa kuntu kuria kungi atina mutaratara na atina plan. Nyumba itawa Honorable House. Honorable House. Na ngavana nakubwirite kwa this house heshima riria yayawa. Nontu atime akwana nguni au kuma kilasima. Biria biututongori sheria. Na buria nkwenda kuuga batwi ituwairua nthoni, nontu atime akwana ngunsi bara utumira nara kenine kuya kutindika heshimiwa kenda baukuma assembly. Assembly itiukuma utheri uu. Thaa ii heshimiwa ngari icio ijura ina maia, inguni iria akuretete, nontu aite na funjo. Na nkiendaga kwira ngavana etu, naregane na arrogance inyingi, Meru tiekie wenka, ataringiri kura special. Kinya batu twaringiri kura. Na biria biina thina, batu tutina thina, ka turauriria atiri nontu itwerire antu betu mantu a manifesto. Twabeera tukathithia barabara, twabeera tukaikira ndaraca antu fulani. Batu tururia imbi twijite gwikira nabio. Ikio kuuria kiria tukuuria ngavana. Antu betu ba Meru batikuringira ngavana thimu, uria bakuringira ibatu MCAs. Na atu tiko tururia ngavana ri, imbi twitite nabio, atwira ataewa condition. Akauga ngavana ataewa condition. Kakwenda ngavana e Murungu. Ngavana e Murungu indi. Kinya batu katuringiri kura na buri to heshima retu, tukethira na antu kinya tukubutwira tukera antu tomba ubathithiria. Na irio Meru yeta bwega, na antu betu ba Meru tikwenda bau atukurwa na ngavana. Katubathetera, nontu ibatu baukinyila. Otherwise batwire ati inya ibaringaira ngavana thimu abaitika. Nontu ngavana atitwitika, abo antu betu ba Meru ibamuringaira thimu abaitika. Otherwise, bura nkuua, ankwa itwewe heshima retu turi heshimiwa. Batu itwatene turi House, County Assembly, na bura tukwenda turenda Mumiru atatuka. Ibwega. Ndina kiuria, ndina kiuria, kiuria kimwe. Okay, ibwega. Narua ni ntuku, a very sad day ndene ya county yetu ya Meru. Ibwega, mbitagwa Evans Mwaira Karia, MCA wa Mitungu na leader of majority ya county assembly ya Meru. Na inkwenda kuuga narua ni ntuku ya kwithikira ndene ya county yetu ya Meru. Ni nontu muntu uria athurirwe ari gavana wa Meru, tabia yawe, mitire yawe, na mikarire yawe, iti mitire na mikarire ya mutongeria uringiri kura atongeria antu nkuruki ya milioni ndene ya Meru County. Ni nontu kethira ni muntu ugweshimu sheria, ni muntu wina integrity, ni muntu wina mantu ja kwithira ena tabia injega, atiumba kwija ndene ya bunge ya kaunti ya Meru atongeretue ni amba, atongeretue ni goons, atongeretue ni antu tutikumenya, bakamatite maiga na bakamatite bunduki, bejite ku address assembly Kenya. Inkwenda kuuga county assembly i established under the constitution, o uria the executive arm of the government i established under the constitution. Kwou already gavana wetu atigweshimu katiba yetu ya Kenya. Ni nontu sheria ya assembly ni kuuga bwega kenda omba kwija ariria assembly. Na inkwenda kuuga categorically, MCAs betu batikuri na thina, ibagwitikiritie gavana eje na heshima kabisa na atonywe assembly. Na after akumaria goons iria bakuri nacio, batu tugwitikiria atonya assembly. Ii nontu bwa disrespect kana kwonia heshimiwa betu matharau, heshimiwa bagua bati tayari kumuthikiria na bakuumara. Na inkwenda kuuga categorically, kethira gavana ati itikiria kuritania atongeria bangi, Meru ti yawe wenka, batu inya twituringiri kura, MCAs baringiri kura, twina MPs, twina senator, twina woman representative, lakini gavana wa Meru ti muntu wa gutambua ndene ya Meru iji. Na itukwenda kuuria Ameru kuma narua, bumenye ngavana uria bwathurire, i ngavana atirui mutwe, i ngavana ena tabia inthuku, tabia imboru, tabia cia antu tutigwerwa inara baumite ndene ya Meru iji. Kwou, nontu kinya kuma Rimwe aramberera ngiti yetu ya assembly na aturumanga atwita amba. Itukwenda umuria narua, ciringi inya imwe wera turite, neje atwitie, batu tumucokere twe MCAs ma Meru County Assembly. Nontu atiumba gwita agitwagaira nthoni, etwita amba. Tworia barabara, tukerwa iamba. Tworia mbasari, tukerwa mbara. Tworia class, tukerwa wanoni. Kameru ire muntu umwe aki, batwi twina right na responsibility ya kurepresent antu betu baria baturingirite kura kuuma mashinani. Kwou, antu ba Mitungu, ba mbere ibakwenda barabara, imbati gwa access ofisi ya ngavana nontu no ina budget. Na gucoka akauga, tutimukurukirie budget. Ngavana inya atiramenya systems na procedures na mantu jaria jathingatirwe kenda mantu jau jomba ukarika, i nontu budget ibati kuuma from the executive side arm of the government, iga introduce assembly, MCAs baka interrupt budget, bacoka bakurukia. Kwou nambe akare nthi, aritanwe sheria, na amenye uria kaunti ikanagwa. Mheshimiwa huyu anatenda kiongozi na yule one of the requirements cha impeachment. Do you mean that it is time? Igiita riakinya, tugatega matithia jawe, actions ciawe, na uma cia prove ati na mutwe jumwega, riu ingaudi mwa kumwimpeach, na igiita riakinya tukamitumira nontu batu tukwona uma, she is a mental case. Leo ni siku ambayo sio ya kufurahisha katika kaunti letu ya gatuzi letu la Meru County, sababu yale mambo tumeweza kuyaona leo hajawahi fanyika hata ule wakati hakukuwa na serikali za gatuzi, kulikuwa na county council, zile zilikuwa zinaitwa county councils. Sababu gavana aliyechaguliwa katika gatuzi letu la Meru ameruhusiwa kisheria kuja kuongea na wabunge wa county assembly, lakini vile amekuja sio vile kunafaa. Haezi kuja na watu ambao hawajulikani, haezi kuja na wezi wa kutoka nje, haezi kuja na wale wanaitwa goons, alafu atake kuingia katika assembly yetu kwa nguvu. Narudia, kwa nguvu, sababu amekuja direct bila hata kuingia ofisi ya speaker, bila hata kupay a courtesy call kwa ofisi ya clerk. Amekuja direct akitaka kuingia katika bunge, aende akaongeleshe wabunge. Amekuja na watu wakiwa na bunduki. Sisi wetu hawakuwa na shida lolote kuongeleshwa na gavana, na tulikuwa tumekubaliana tutampea nafasi, kama alikuja vile kunafaa, apewe nafasi aongeleshe wabunge wa County Assembly ya Meru na aongeleshe wa Meru. Lakini hawezi kuja hapa kama ni sokoni, hawezi kuja katika bunge kama ni kwa kanisa, hawezi kuja hivi hivi kwa mahali popote ambapo pana sheria, sababu anapaswa kufika hapa, aingie, aende kwa ofisi ya spika, apee a courtesy call, aite the house leadership, wakae chini, wamkaribishe, wapate kopo la maji, alafu kutoka hapo aongozwe na spika. Spika hapo amefuatwa na the center of power ya County Assembly, which is the mace, aingie katika bunge, aweze sasa kuongea na wabunge, aweze kuwaongelesha. Lakini yeye hakufanya hivyo. Alikuja na wezi, akakuja kutishia watu, akakuja akuwa anasukuma wabunge, amesukuma hadi wafanyikazi wa assembly, bado anataka kuingia katika bunge cha lazima. Tafadhali gavana, tafadhali kuwa na unyenyekevu. Tafadhali gavana, humble yourself. You are a leader, we are also leaders. And we must respect each other. We respect the executive arm of the government. We also must respect the assembly. This has been established by the constitution the same way the executive arm of the government has been established under the constitution. So we are here to represent our people, and that is democracy. We can now either have direct democracy or indirect democracy. And we are exercising the powers given to us by the people, which means it is a direct democracy. So, tafadhali mama, wewe ni mama, tunakuomba, jipe heshima. Thank you. Uni mbuga ya Kimiru ni mwaki. No ugure maratasi na certificate, indi utiumba ugura akiri. No ugure maratasi, no atwira wina maratasi, indi utiumba ugura akiri. Na mama kiria atonye na ati na akiri, na no ati na capacity ya kwithirwa ari gavana Meru, no gwatuika utiumba ugura, no wariria na antu MCA bathuria kura, kwaraniria, no ukaroka kwa Muga FM, na no ukiri ukauga nga MCA bau ni amba, imbara bai nayo. Ambere ya Meru uju, anga nandi gavana aruganwa yanga ugatinda mashinani, batu tutita mashinani. Batu tutikara mutaene jawe, tukara wondine, tuma wondine tukeja. Twakara mutaene mutindwa. Batu tukara natu wondine, iya kwege no sigi nkuruki etwi. Na batu atuthuri na kura. Na antu ibatwira thina ciao na ibauturingira thimu, batwira thina ciao, kwou tukiji tuje thina ciao, na kia tukua tunengerwa ward fund na bursary. Number two, gwita akiuga MCA ni amba, we no utegithitie wambe iguru aria. Asile mutharaba nkingo, Akera Amiru micieni turombe aibikagia njara mukwa aibaiyaga, aibaiyaga, aibaiyaga. Mwamba namba one ndene Miru. Acuritie mutharaba nkingo aiciita bishop. Indi ukurukire jau witite mukutano, nuwona ngoroba yaki au inene mono na mbeca cia NGAAF. Na utukumba umiria amuuria ri, a ngoroba iyo wakite, wakite a mbeca cia bau ana cia nyakwe, ni mbeca cia NGAAF wakite acio. Indi akomiria ureta ngunci aria igera maiga ndene ya assembly, iringa MCAs maiga. Ngari cia ma MCA iria cioragwa bionia ni nyingi mono. Kwou inya we wengwa ni aina ground enough inya cia kumwinga ja ngavana o Miru, nontu bwa abuse of office, number one. Nontu bwa kwinga inya ariti ngugi baria baina contract na bangi permanent, inya county ya abuse of office, na kia mbere incapacity ya gukamata goons, ejite kugera MCAs maiga. Kwou we wengwa nambe akare nthi aithuganirie, na akatuthirete ni uwe yo tuthirete ni ngarine iguru au akiuga, okarega uciitikia assembly ikarungama itikia ngavana. Batu atuthuria kura na twina experience ya kuthurwa inya twingwa. Na number two, ethira otuthirete ni akandikira president county ya Meru idissolvwe, tucoke ndebene. Tutiukira. Naandikire president ruju idissolvwe, tucoke ndebene. Eje nandi etikie tugai sacrifice kinya tutwingwa twone Meru ikwona utongeria bubwega. Kwou atuthirete ni anga andissolve, andissolve. Na athithie ethira imuka enough. Kamwe murume. Indi rwinga Francis kwenda kwandikirwa ni njokere. Ibwega sana. Batu turi MCA ba Meru County. Na twi leadership ya County Assembly. Ka tukwenda kwira ngavana, batu twi tayari gucoka ndebene haraka iwezekanavyo. Twi tayari gucoka ndebene, twite Ameru bakaurie ngavana urombikia kwa andu issues cio. Nontu batu nara ground, turita wananchi bagatwitia ngugi, wananchi batwitia barabara. Athwana na ward ingi cionthe iria iwakilishia, uti ndawa cibitari. Tweta kuria ngavana, tumwira tukaingwa, mukurokie, etawa Murega. So, uri buria nkwaria kuuga ni u? Batu uti MCA atara manifesto, riria twaromba kura. Na ingavana no abatiri ku release funds cia ku fund manifesto era. So, gwi kuria mana guti, guti mbeca ngavana ku release cia ku fund nini cia ku fund manifesto. Tugwa basi, ka tuyukie manifesto iji yetu, kethira nwe ngwa kwenda wita ground, kubwithia, tumunenkere mantu era yenyilitie antu betu wodine aite akabwithie, atikoneka. Twamwira na yetwarie, akawinga friends tukwenda kwandikirwa. Na ate ngavana iji nga friends betu. So, bani boro kore kuwa ni u. Turienda kwira ngavana, Meru ti ekie, Meru iti a Kawira Mwangaza. Meru ni a leaders bonthe ba county, na i lazima atuthikirire. Otherwise, twi tayari gucoka ndebene anytime. Twite, twiye tuchane ngavana uria tukwenda, na kinya batwi tucoke ndebene twa seek fresh mandate from the people. Arangi kwenda kuo ni u, ngavana nareke kuchumbura ariti ngugi bararethire ofisine. Antu baria bonthe baketherie ntoiti ara kwa revenue, bonthe bai batumirwa Ndamuru. Ngavana nareke kuintimidate. Na Meru County iti athona urongo. Nontu riria ringi akuria wita function ya ngavana, aitire gwika Kathuri na Mithika bakwenda half ya whatever. Thaa ii arauga Mpuru nakwenda abwithia atia? Thaa ii tumwira abwithirie wananchi ngui, abwithirie wananchi ngui, akambiria kwigwatia kuuga sijui gweta gwakara. So, ngavana Kawira Mwangaza nerwe, Meru County iti athona urongo, na no mwanka eheshimu leaders bonthe, na kenda county yumba gwita na mbere. So, manifesto iria cionthe twari acio, turenda wananchi ba Meru bamenye uu, twitite kucinankira ngavana through writing kana whatever, aite nau ground, aite acibwithie, mieri 18 ithire, aane, tutue turie ngavana ungi, twikie county na mbere. Thank you. Ndina ciuria biili, mheshimiwa, ciuria biili. Kia mbere, ndenda kuuria ngavana untu ari utura ome assembly ara, au waheshimiwa ibo cartel na neamba. Buria uni nkumera ndi mheshimiwa, so far, guti muchara inya yo ariwa ki aheshimiwa baa baraukumire thaa ii. Imbi bio bakuia i mathwani yao, ethira kuyo nayo iyo tukuia kana imbi. So nareke kurumana na arome akiuga anga bau i cartel, anga bau ni amba, no ya kuia Meru County, arenda kuia Meru County ayukirira kibibilia, na inya amincheti akiromba, babu bwerwe buminchie burombe, kuko buia nao buminchetie, tutitikiria ukora buu. So nachokie kiuria auria atiri, auge atiri, nimbi MCAs baiyite biu akua antu bau nimbi, ni amba. Kiuria number two, kiria ndi nakio na nthirie buru. Ukeya kwambia mwari akurea, kumwata ake inya lui. Ukaambia mwari akurega, kumbe kio wita umwata ke inya. Kuu MCAs baraugire oro bo batikwenda kwarirua nu gavana Kawira. Eyite au ke inya na kwenda utone no atwaririe ke inya, akwenda Baririe MCAs kwinya na batomwaririe. Thank you very much. Ruari, ruari, twina kwithikirwa kunene muno, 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 nontu bwa miriire ira ngavana Kawira arikia kwonania, kana mbica iria yonthe arikia kwonania Meru ruari. Itu twira utongererie Meru, utongeria bwa Peter Munya, utongeriene bwa ngavana Kiraitu, lakini butwona ruari Meru itakara bu ringi. Kawira Mwangaza akwenda kwira MCAs bena right ya kuuria kiuria. Ngiakurwa marua ri nkaua thoko ema, wekurwa baritwe thokone. Utibati kuruma memba MCA. Ngiakurwa marua ri ngakwira barabara iria ika Ciongo ni ikirwe lami antu ba Maua baritwe ruine. Utibati aria kuruma members ruari. Na nkwenda kwira ngavana ruari kethira utari a mbati uthurwa, wi ngavana o mbere o devolution. Nwethire antu ba Meru baandiki, wakara nthi ya au muriti ngui fulani no Munya. Muriti fulani ngui no ngavana Kiraitu. Uti muntu o ngavana Meru ii. Antu bonthe iba Meru. Kethira ndi uwe kugwatana na antu bau bonthe ukarita ngui. Uya wethira antu baba kuruta biashara ba wisi bari ba ngavana Kiraitu, uete ukiura biashara iu. Imbi biakuria Meru. The other day, inya we wengwa nukumenya the big stakeholders, supporters ba Meru ii, in Diocese of Meru. Uretire ahead, wete kurumanga abatiri betu nibo basupportete Meru ii. Ibo basupportete schools, ibo basupportete hardware, kinya biakuria biro biro kuthiurunkania bio biumania na Caritas ki Diocese of Meru. Ngavana Kawira, ukethira ibo wetithia Meru uu, it is very unfortunate kiri antu baba believire nawe na bakuringira kura. Itukare nthi na atongeria ruari utiaracia mwambo umwe na MPs. Utikwaria mwambo yumwe na MCAs. Uwe muntu uria ukumbelieve number one, ni mukuru oku Murega. Na nukumenya uri umwe positions iria umwere ciijiri. Uti muntu akuuria kiuria. Na ukona yeka Meru baami muno. Na ukia kuthwania yeka mbeca cia kaunti utucitumira. Na ukenda ngavana Kawira uciethia bikira. Uti bikira. Ukenda tugacoa wi bikira. Wenda utucikira wi bikira ruari. No bikira MCAs. Thaa ii CIDP irekubangwa. CIDP niyo yonanacia project cia Meru for 5 years. Uria ukara nthi na MCAs ri, bakua project cia ward ciao. Imbi bia umwe state of address iriku ikwijite kuthoma ruari? Honestly, be sincere to the people of Meru. Enda kuciethia mukembu no tiwe. Kenda wi mukembu kwigara nthi na MCAs, gwaka map na CIDP. MCAs baka prioritize the projects in the wards, lakini gavana Kawira, you cannot be everything. We iwe muthambia sufuria, we iwe MCA, we iwe MP o Meru. Murume nawe, ningi ukareka inya bangi barita ngui. Na nkwenda kwira, ni bila ngikuromba respect the ariti ngui ba Meru. For real respect. Ni aibu muno gavana mzima kuromba na ward administrator akorie community. Mbikeka, it is really sad. Uwe wi mwekuru, na ntuka traumatize twana twa, inya kurita ngui batiumba kurita. Na antu ba Meru, antu ba ruari. Urongo, urongo, uti ngui Meru ikuritwa. Iria cionthe bukwona ngavana yete nacio ima cinema ri. I PR. Na Meru tuti in that 13th century, the PR. Twi 23rd century, iria iku make things practical. Kuma Etagwa Kawira Mwangaza. Ti mwaku, we county, county yonthe, we Meru County iko united with responsibility. Te we ngaji. Na tukwenda kwira atiri, heshima ni muno. Ukethira nurombaga uma Kawira. Wethira ugeheshimu MCA, uheshimu MP, uheshimu women rep wetu, na senator, kinya wari oho. Uu indi Kawira Mwangaza ti muntu akuthuire, lakini ndikwira atiri, tukwendete nontu wi mwekuru mwenzetu, lakini ndikuuria atiri, Kawira Mwangaza, ofisi eku yongwa, already, mwari wa utangu ekuo, ikaseni oku. Ukinwe, inisi oku, ukinwe mukuru oku. We Kawira Mwangaza, oversight yetu tukirepresenta, turi na antu batu